年已经是我们参加消博会的第5届，通过连续参展，那其实也更加了解到中国市场的一些政策红利，比如说海南自贸港。那我们其实已经加大了集团的在华投资。消博会对我们来讲是一个促展品变商品、展商变投资商这样的一个平台。作为一家泰国的企业，借这个消博会这个平台，会把来自于东南亚的这个优势产品，让中国的消费者能够更多的去享受。我觉得消博会是一个重要的一个平台，它不仅能够让我们进行产和销或者供和需的双方的对接和交流，行业的学术机构、权威机构、协会也纷纷加入到我们消博会的这样的一个平台上去，能够共同的推动行业的发展。My expectation during this expo is to meet customer. It's a very nice opportunity because we really meet the customer. We really can talk with them. They really can taste all our product. And after we keep a long relationship. I am investing in China because I think the future, it's really have opportunity here. That it's clear.